Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík, August mac 2024-or buidbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aijjar programor mazé Mondotti Bangladecor uzu aiyóre sára loibolla kucíc gorédde manúic 30 zon bóri aiyédde bothekka nabdoriyat dhufi giyói hoódde yíanor hóbor. Lu Akuarere cúpok gorédde inor exam ókkol diyé dé Mog bagire. Voice of America Myanmar News ottí interview goijjé dé inor Mog bagir torfótti diyé dé zuafer hóbor edde cécottu militariye bút goríbolla bóli hoi bútor komicin loi de naingere parti ókkol loi dol óibar asé hoódde inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aijja házir ói. Arkanor Mondor elaka agagura Rohingya musolman ókkol tákiti solti filti biccí muckil musiyot ókkol óigiyé goi, aró tarár gar ocúk wagaira ókkol soledde inor honó elaci hefazoti kessú nái de, étolla bóli Bangladecor uzu aiyóre basibólla saádde endilla ottót nabdoriyar mazé Augustor 19 taríkor din Rohingya 30 zon bóriyare aiyédde bothekka dhufi giyé goi, éçe bútore sair zon manúic foran loiyaré basi asé dé yíanoré zani faijjé. Goto Augustor 20 taríkor din háñzoinna 3 bazé dé etukkúnot bút híyan dhufi giyé goi. Aró bút híyan dhufiyaré manúic ókkol azi giyé goi. Éçe bútore hámelola maiyafua uggúa aró sair zon fuaindór moraré Bangladecor hé dhake Bangladecor riportar ókkole faiyé dé yían tarár sóbi loi ar atem faim vidiyo ókkol loiyaré yó batalaiyé dé asé. Ehónor thaimor mazé bút dhufi zai baade azi giyé goi dé héçe 30 zonor uore foijjonto tuai nofadde asé. Íttu bútotti foran loiyaré basi asé dé ítarar egana guccír bútotti ezzone Arkan Express Newsor mazé hóbor zanai. Goto Augustor 4 taríkor mazé yó Mog bagiye dron bum ókkol mari fúçonor zoriya mori giyé goi dé Dhaktor Kamalor fua, zibá beça siya zozole hóde híba yó bút dhufi giyé goi dé íttu foran loiyaré basi accíl. Dhaktor Kamalor bou yó bút dhufi giyé goi dé héçe cámil accíl dé yían ítarar femilir bútotti manúic ókkole hoi aiccé dé yíanoré yó zani faijjé dé asé, yían óiye dé Arkan Express Newsor hóbor. Voice of America Myanmar Newsor interview mazé Mog bagir hoibár zimma asé dé kaintu kaiye zuab dedde, añára tarár ocántire buzír. Kiyólla hoilé añárar Mog bagi AA re zorurot nogorédde tim ókkol zin accán piyappu ókkol asé ítara búl mang hóbor ókkol bair gorédde ottór mazé ehón kissú kissú international torfóttu añáráre biccác nozadde endilla óigiyé goi dé ín añára lof fair. Soccaiye groundor bútore hítara zendilla hoór héndilla noó. Yíanor mazé honó ocánti óibolla nái dé híyan Mog bagir torfótti hoór. Kiyólla bóli hoilé hefazoti sikiuriti hoóde hín añára honó zat dórmo foron nogorí ar modot sóyuk subida hoóde híyan honíkore forók nogoríyaré dizaidde asé bóli hoiyaré zuab diyé. Aró Mog bagir kaintu kaiye hoódde bairor decótti zendilla exam ókkol der, hé motafe añára zat forók gorí, dórmo forók goríyaré ham gorídde kessú nái. Yárbaade añára ekku dhilla dórmo noóde óileyo dinúwa zator mazotti taházaddá óibolla bóli aró hókumotoré cúru goríbolla 2018 lóti e foijjonto ham ókkol gorí aiyír. Ehón taházaddá ódde héndilla hálot ókkol bari aiyédde yíanoré añárattí hoitó mone hoór. Aró Mog bagir kaintu kaiye hoódde agagura beggúne lot faiba, Ratidong, Butidong, Myo-u, Mimpia, Caukto, inor mazé agagura honó amor sáñte fosad ókkol ódde nái. Añára eddák loi eddák modot ókkol di milmilat gorí didde endilla be asé dé yíanoré lof faiba bóli hoiyaré yó kaintu kaiye intarviu zuafor mazé hoói aiyér. Arkanor uttore doromoro larái ókkol óiye dé héçe yó Mongdor mazé asé dé ze honó kiyóre zat dórmo foron nogorí añára pablik ókkolóre modot hefazoti ókkol di zair buli hoói Mog bagir hoibár zimma asé dé Kaintu Kaiye VOA Newsor intarviur mazé zuab diyé dé yíanoré zanaiyé. Yían óiye dé Voice of America Myanmar Newsor hóbor. Naypyitaw mazé Min Aung Hlaing loiyaré Chin Khaing Rit partir gónsong ókkol loi dola ói baade Ogostor 24 taríkor din Naypyitaw mazé Pyidaungsu Rwekhobbwe Commission loiyaré yó dola óibar asé buli hoói partir hóbor guijjatti zanaiyé. Bútholla buli agottí preparation ókkol loibolla hálot ókkol ebarot dola óibo dé héçe hoói aibár asé buli hoiyaré yó kiyas gorér. Militariye Pyidaungsu Rwekhobbwe Commission loiyaré parti ókkol loiyaré peaceful discuss goríbolla buli Thairandar lennekke oppú ókkol loiyaré yó dola óibar asé buli hoiyé. Pyithu parti ugoda U Ko Ko Gyi hoóde híbaye hoóde, búthor komishinge electric system loiyaré bút di fare de intú lóti cúru gorí list ókkolóre gorí zaibo de endilla pummeng asé. Kintu fót teccoke 2025 or mazé bút goríbo buli hoiyé de ottór mazé thaimoré mohorol goijjé de ottór mazé óiti e ham ókkolóre toiyari gorí loi zaibo de endilla asé buli hoiyé. Ko Ko Gyi ye hoódde, añárar héça hottí hondilla plan ókkol goijjúm, ki ai ókkol goríyum, ínoré yó UEC r héça hottí toiyari ókkol lodde héndilla asé buli hoói, mocora ókkolóre gorí zaibo de yíanoré yó acá goijjé buli hoiyé. Yían óiye de BBC Newsor hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor mediar torfóttu aziyar program eddúr. Assalamu alaikum.